Se ku mi lenga na bo. M'a krese ku palabra e mi mama. M'a nase ku mi lenga na bo. Dedikashon Erquimo Candelaria. M'a nase ku mi lenga na bo. Luis Dan, Pierro Fergu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. M'a nase ku mi lenga na bo. Ora e pidi mamo divorcia. Djabièrnè ocho di aprel Saludos. Na mi start manera mi mester start awe. Si tin un kos ku mi ta di akuerdo kuné ta intervenshon, ouditoria, kontròl i supervishon efektivo den kompanianan anónimo di gobièrnu. Fo'i tempu m'a drenta polítika bira miembro di Konseho Insular, m'a bin ta vosiferá esaki ku gobièrnu mester tin kontròl riba su NVnan no simplemente atraves di huntanan di komisario, sino atraves di un struktura muchu mas amplio, konsiso, presiso i profundo komo doño, komo akshonista di e kompanianan. Pero kiko a pasa? A boycott mi, a pone pia, a traha tur sorte struktura hurídiko pa gerensianan práktikamente ta aktua komo doño di e kompanianan, manipulashon ku sifranan i ora m'a intentá drenta den Aqualectra ku Curoil pa hasi ouditoria, nan a pone pia, nan a bin ku leinan. Práktikamente m'a deskubrí ku e kompanianan tabata sekuestrá dor di gerensianan, nan amigunan, nan konsultonan i nan akountonan i nan abogadonan. Nan a kidnap nos kompanianan. Pa kolmo a disidí di pasa akshonnan dje kompanianan pa step, ken bo ta haña un drèmpel mas grandi, bo mester bai step, bo tin ku negoshá den step, ke bestuur, bo tin ku bai huntu di komisario, mayoria di nan tabata aliadonan di gerensianan i nan a pone pia pisá pa gobièrnu atraves di mi persona komo diputado i un komishon ku nos instituí pa auditoria por a drenta. A parti plaka, a lobby ku partidonan, partidonan polítiko ku bo no imaginá bo kompatriota tabata oponé. Nos a drenta gobièrnu haña un rapòrt di SOB riba UTS devastador, nan ta tene den lachi. Tantu par, tantu man, tantu nashonal tur ta tin e rapòrt den lachi. Nan ta kere no enemis kuné pasobra ta very good friends e tabata ta negoshi den negoshi. Nan a bringa mi. Nan a traha tur sorte kampaña. Nos a drenta den Aqualectra, den Curoil, pero nos no por a drenta manera nos ta ke. Pasobra gerensia ta manipulá, nan mester duna opinion. Den kaso di Aqualectra, miran ta aden, miran ta oponé. Nep Capital, banko, banko internashonal a oponé kaminda nan tabata sa ku ta hopi desperdisio ta tin, pasobra desperdisio tabata negoshi pa e banko, desperdisio tabata negoshi pa gerensia, weis tabata negoshi pa un netwerk di profetanan di maldat, karaho, kada bes ku mi kòrda mi ta haña mi rabia. Ban kita rabia. Awor, mester a yega dje lewi, es mas, m'a proponé pa bin un besluit, un landsbesluit, pa por a auditá by law e kompanianan kada dos aña. M'a bin ku e medida di duna e gerentenan nobo kontraktnan di solamente sinku aña I pa nan renova e kontrakt mester òrde di presentá alternativa wak kiko nan hasi, evaluá nan. Apesar di esei ku señor Paul de Geus di UTS un ehèmpel ta tin un kontrakt di sinku aña so ku nos a pone i baha salario di tur direktor ku 25%, nos a logr'é den e kontraktnan nobo. Paul de Geus a keda sintá pasobra sierto polítikonan korupto, miembronan di konseho di Huntu di komisario korupto tabata apoy'é i nan ta ta manipulá i nan a kuehe ko bende trai lomba e Dios, trai lomba di Kòrsou, trai lomba di pueblo i e propio instituto gobièrnu nan a kuehe bende nue nun sa dikon nan a pone preis, ken a haña sèn, ken no a haña sèn i te awe tin klaridat. Sea di korupto, sinbergwensa, malsano, malbadonan ku a sekuestrá e kompanianan. Awor koho, e órgano koho ta bai drenta den NV-nan. Anton tin kaminda e pone. Si tin un kambia lei, mester kambia lei, anto ami ta apoyá intervenshon. Yámese koho, Chabelito, yámese Landspakket, totalmente di akuerdo pa nan drenta NV-nan, pasobra Hesus lo sali kosnan maos for dje kompanianan. Nan ta gana yen plaka hasi negoshi, no hende nada bisa nan. Nan ta kumpra karchi fundraising, nan ta nombra famia, koppelbaas, anto ora nan bira miyonario nan ta kuri limpi bai. Kuri bai for ese lugar. Miami ku dos direktor ku ta tin kontrakt de por vida, Mi di mi ta manda nan kas a traves di hunta di komisario. Den e komisario ta tende pronan. Nos a logra tòg. Kada un a pidi un miyon i mei nan e bai sin un depchi pasobra a bisa nan ku nan a kohe sufisiente sèn kaba ta ki sèn di pueblo mas nan ke. Tur dos nos a Hasi opo solisitashi pa Curoil, a nombra e direktor nobo pasobra el a bai opo solisitashi, el a gana e solisitud ta abri den kompetensia ku otro kandidata, e salaris ku el a bin gana tabata muchu mas abou ku e direktor, e outo ku el a haña mes mester a pag'é komo si fuera ta lise ta lise, enfin den UTS nos a hasi meskos pasobra ora nos a yega ya kaba e opo solisitashi e buskeda di direktor tabata kla, ya señor Paul de Geus ta kla, nos a negoshá kuné den mi stupi kas, nos no a bai bebe ròm ku champagne den ningun restaurant, ku mi kachó pone nan, pasobra si el a sapateá e kachó lo a mordé na su rabu tambe, pasobra tur tin rabu, tur tin rabu de paha. Nan ta bisa na spañó, Tur a hasi kos den pasado, tur a akumulá rikesa, anto nan ta kana ku management, total quality management, corporate law, corporate governance, tur e verhaalnan nan a bai krea pa nan por a tapa e bèrdat, anto politikonan ignorante, mediokre, ladron tabata dumi ku nan. Ke men di awe mas e rason. Si a sigui mi pauta, mi pensamentu, mi akshonnan for dje tempu ei, ku nos por a audit e kompanianan ei a fondo, no manera nos a audit nan pasobra nan a pone tur sorto opstákulo hurídiko i pa kolmo ora e rapòrtnan a keda kla mester a warda nan reakshon, nan a bai lòbi ku kompanianan merikano ku hasi audit, nan a duna nan plaka, Nep Capital ku Meren. E e ta un bagamunderia, un desastre, pero nos a logra audit nan y pueblo a honra nos den urna tambe p'e lucha ey. Ora nos kier a sigui a forma otro un gobierno, nos a duplica nos asientonan di un bay dos, pero pueblo a dicidi ya, e ta sigui duna nan mes hendenan ey cu nan di ni un paso atras cu pier, cu kico, cu kico, pero tog nan a bay Bai vota p'e otronan, nos a haña dòbel di asiento, pero nan a tene nos afó e gobièrnu. Anto a pasa diesinku aña, diesinku aña, NV nan ke te kome, praktiká korupshon, privilegiá famia i amigu, diesinku aña largu, pasobra m'a sali komo, m'a baha komo diputado na 2007, awe nos ta na 2022, mester a warda diesinku aña, karahonan, mester a warda diesinku aña sin hasi nada den avena, pa awor gobièrnu hulandes disidí ke ta krea su koho, e ta bay drenta NV nan pa saka bagamunderia pone pafó. Totalmente di akuerdo, si nos mes ku biba Kòrsou no ta hasié, laga e makambanan hasié. Pasobra ta nan ta duna nos e garantia ku nan si ta drenta e den. Ku nan ta bebe nan netwerk, klaro, pero si ta esaki mester hasi. Pa dal kachó, nos a haña un palu hulandes pa dal nan. Anto mi ta totalmente di akuerdo ku e hulandesnan ta drenta den e kompanianan, limpia nan, drecha nan. Pasobra e koruptonan ku ta kanda rònt na Kòrsou, ku tonga intelektual, consultant, accountant i komisaris, Den nan tin un grupito di ladron sinbergwensa ku ta pone obstákulo di aliansa ku gerensianan. Pa mi parti tur lokual nan deskubrí afó ei den ku ta korupshon, bai Ministerio Públiko sera nan tur su atras. Te mañan ku Dios kere. Se ku mi lenga na bo. M'a krese ku palabra di mama. M'a nase ku mi lenga na bo. Dedikashon Erquimo Candelaria. M'a nase ku mi lenga na bo. Luis Dan, Pierno for ku Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora.